Democraticamente, e prome yama ta partido AVP a base di resultado, dus nos lo cuminsa explora a base di locual cu ta e parti inhoudelijk, nos lo hiba conversacionnan cu nan y eventualmente wak nan con leu nos por yega. Ta asina cu durante e proceso aki, ora cu ta zover, nos lo mester firma tambe un declaracion di ta willing pa encamina e proceso necesario cu e partido. Dus pa mi cu esey nos lo haci un orientacion mas in depth cu e partido pa wak si nos por yega asina leu tambe. Y nos tin animo pa menciona AVP? No, animo, no, den sentido cu mi ta kere nos tin cu respeta nos proceso democratico. Nan ta prome yama, nos a bisa como Partido Futuro, from day one, cu nos tin cu respeta locual cu ta resultado di eleccion y cu nos ta abierto semper pa sinta cu tur partido. Y esey awor aki nan atrobe mi ta bolbe menciona, locual cu ta leidend ta locual cu Partido Futuro ta presenta. Nos mester por tin garantia cu locual cu Partido Futuro ta para pa pueblo di Aruba, cu ta na interes general di Aruba, esey tambe haya su espacio pa wordo ehecuta. Dus cualkier partido cu nos ta den conversacion cu ne, den e caso aki, si nos ta habri conversacion awe oficialmente cu partido AVP, nos mester por tin garantia den tur sentido cu nos tambe por haci nos trabou debido. Bon, e tema di RAF, mi ta kere nos no bay desvia di nos punto di salida. Partido Futuro ta para cu nos mester finalisa e proceso di locual cu supervision financiero cu pa Aruba e rentekorting e mester bin. Si kier añadi negociacion despues di esey pa locual cu ta crea, por ehempel, un investeringsfonds cu nos a scucha partido AVP pa hopi tempo caba ta promove, mi ta kere ningun hende na Aruba por ta en contra di un fondo asina, pero punto di salida ta keda locual Partido Futuro a presenta si, cu despues di asina hopi tempo nos mester finalisa y crea espacio financiero necesario pa pais Aruba. Mi ta kere tin mas cu un punto cu lo ta cardinal cu lo mester wordo hiba den locual cu dialogo aki. Marco ta menciona cantidad di minister, pero tin mas punto tambe cu nos kier trece dilanti cu lo nos comparti cu tempo. Aruba mester no solamente un bon gobernacion, pero mester un new governance, cu un manera diferente, un manera nobo cu nos ta goberna e pais aki. Nos mester por ta willing di pensa diferente tambe y haci cambionan tambe pa locual cu ta e forma cu nos ta goberna y con y ken tambe ta goberna. Pa nos ta importante cu e programa di partido cu nos a presenta ta leidend. Tambe pa nos ta importante pa tin pone e cornerstone di un gobierno nobo mester ta basa riba bon gobernacion y deugdelijk financieel beheer. Mi kier esey e dos pone e cornerstone di un gobierno nobo. Nos kier ta parti di un gobierno solamente si nos por deliver e compromisonan cu nos a haci cu comunidad. Nos sa cu pueblo ta desea di mira un gobernacion cu ta serio, cu ta goza di respet di nos hende local, pero tambe di nos partner internacional. Y esey ta e trabou cu nos ta haciendo na e momento aki. Nos no kier rush e proceso, nos kier tuma nos tempo. Di manera señor Cruz a menciona, pa nos ta importante cu ora cu nos yega na termino final cu un partner di coalicion, esaki ta basa riba un acuerdo di gobernacion detayadamente negocia, caminda bo ta bisa claramente kico cada minister ta bay haci, kico e fondonan cu bo ta aloca, den ki time frame, pa asina bo por tene otro accountable y nos por deliver riba locual nos a permiti nos comunidad.